Hi Kabsat, kumusta ka man? And God loves you and Jesus cares for you. Dak dito iti kalsada, nakita ko na napintas nga view iti Binang na Trinidad. At the same time, Triple B iti Sablan Kabsat. So this is good. Nga dang makarelax iti mata no makikita tayo iti pinarswa ni Apo Dios ket adang mabangbang-aran tayo ket dagiti maysa nga agas iti stress wano nyaman nga panpanunutom kabsat ngano ket kita ti pinarswa ni Apo Dios adda nga maliwliwa ka mapabilag ka maipalagip dagiti verses nga ni Apo Dios pinarswa na pa iti amin sakbay ti tao ket noon yaman ti sitwasyon mo tata kahit kung mga ipalagip da ito kabsat niya ti sitwasyon mo tata marigrigatan ka man mabanbannog ka man iti trabaho wano anyaman iti karkaro ka dagiti professionals tayo wano dagiti ko nato nga frontliners tayo adati gingined pandemic and everything. I pray nga ni Apo Diyos isot ti mangpabilag kan kakabsat sa dinuman ti ayan mo nyaman nga probinsya numabuyam daytoy ni Apo Diyos kumatimang pabilag kan ka adda nga mangliwliwaken ka kin mangpapigsaken ka tapno itultuloy mo reta nga raramidam kabsat ta adati kayat ko nga share nga no adda iti problema adda ka man iti krisis adda ka man iti kanitungahan mo nga mawawatan kinan mo ma-explain masapol nga ipapas mo kini Apo Diyos ti agkonekta ipapas mo ti agkararag agbasa ti Bible ipapas mo nga maki-fellowship kabsat daytoy iti panaka-charger tayo kabsat dayjay charger masapol nga naikonekta diyan ti cellphone masapol nga naikonekta nakasaksak diyan ti saksakan diyan ti source yarig tayo ti bagi tayo nga datayo ti cellphone nga minsan talaga adda ti panakalubat na karkaron maususar ket masapol tayo ti charger kinjay source tapno adda nga ma-charge dayta nga cellphone ket kasjay met lang kanya tayo diya kun tayo nga panagkararag panagbasa kin panakini fellowship kadagiti papadat tayo met lang nga namati isu ti mang charge kanya tayo ket adda nga ti Espiritu Santo adda nga umay mangliwliwa mangpabilag sa dinuman ti ayan mo kabsat. Amen. Unaan tayo nga papasan ket agkararag kabsat kung mararag tayo kini Apo Dios idalan da tayo no adda nga agkapoy ka Lord papigsaan na kunam no adda nga maululaw adda nga isimpanak no adda nga kamot turturongam Lord iturong nak kadi Apo Dios tapno hanak nga mayaw-awan iti daytoy nga biag tapno maaramid ko ti pagayatam ti biag ko dagito dia kararag ket adda nga mangnamnama ka adda nga sungbatan na ti kararag mo han mo nga papasan kabsat deta bagim nga minsan kaputan na stress ka kunam agan wine ka ngem minsan papasam ti arak papasam iti nyapay nga ragragsak ket maabuso lang ti bagi kabsat sayang anmo nga papasan iti kadagita nga banag papasam nga agkararag awan ti turong na dayta kabsat mahang ubor ka lang nasakit ti bagim karo lang dayta papasam kiti nga isangit kini Apo Dios agparintumeng kini Apo Dios agyaman ka ta adda ka nga nabiyag ka pa lang adda ti sirbim adda ti purpose mo dito rabaw ti raga amen you talaga nga ipapas mo sangit kinagkararag kini Apo Dios han mo nga papasan manen dayta bagim nga no minsan adda ti dayta duma lasen dan ay ayen dan ti bagida wenno apanda pa yan Diyos ko Lord minsan nagbigtida pa yan don't do that amen adda nga ni Apo Diyos kaya na ka nga encourage so marunuhan mo nga papasan dayta asawa mo no dayta pamilyam nga ang kapabasulen nga apay nga kasta tinapasamak ka puti kasta no makarkaro lang ti problema no na stress ka haan mo nga papasan karkaro no dayta katrabahuam dayta estudyante an mo nga papasan dita ti ungat mo papas mo nga komunikta ti sao ni Apo Dios adda nga agbasa ka iti sasauna kuna na di Psalms 23 isu na ti pastor mo ket han na kanton baybayan amen ang kanton nga agkasapulan pasaom dayta kabsat ta kuna ni Jesus si asinnuman iti nabannog kinadadagsenan umay kayo kanyak ta ikkak da kayo ti inana ket daytoy encourage ko kada kayo adakit din nga kumpet ka kini Hesukristo amen so maruno kabsat papasam iti maki fellowship tahan lang ada tayo ti nakapadpadas ti kakastoy adan ti naun-una
Isu nga ada dagiti na isurat, ada dagiti talagang liblibro, ada ti nagad-adalan, kadagiti nga paspasamak ti biag. Mapantayo, denggen ti testimonyada, anya pa ti experiences da idi. No kasanuda nga nakalasat, kasanuda nga nabindisyonan, isuki diti tapantayo denggen tapno match pay nga mapabilag iti moral tayo, maaramid tayo, ti akam tayo, ti trabahom, bilang ina, ama, bilang worker, uno bilang nya pay man official uno nya pay man kakabsat adda nga maaramid mo ta adda nga nun nakaya dagiti daduma nga tao nga nalampasan ti sitwasyon da kaya met nga lampasan gaputan ni Apo Dios addakan ka. Amen. So nga agtalek ka iti Apo ta isuna ti mangagasken ka, mangliwliwaken ka. So nga papasam ti agkararag, agbasa ti Biblia, maki-fellowship kini Apo Dios, kin kadagiti padam nga namati. Ket adda nga no umay nga worship ka, mapalag-anan ka. Karo-karo no agkankanta ka kadagiti Christian songs kabsat. That's the time nya ma-refresh ka, ma-renew ka, ket mamatiak nga ni Apo Dios han nakabaybayan. Han ngagsubli ti sauna nga ungaong kabsat. Tikarit ko lang kang ka, no awan pa lang ti relasyon mo kini Apo Dios, adakid din nga akseptarom ni Hesukristo akas Dios kin manubot mo. Adda nga pastor kam isuna, dumawat kat pamakawan, kat adda nga Lord ko nam iturong nak kadi, idalan nak, iti amin. Kat Lord, sikat ti mga mong kanyak, anyaman ti mapasamak. Kat adda mang namnama ka, bumilag ka. In the name of Jesus, mangnamnama ka, kinagpamati ka, adda nga maliwliwa ka, maagasan dito sakit tinakam mo, riknam, uray pa sakit iti financial uno, physical, maagasan ka in the name of Jesus. So keep the faith in the Lord. Kas kapintas na rito view dito likod kakabsat, kas jay ko mati kapintas na mati panagpamatim ken kuana. Han ka nga madisdismaya. That's a challenge. Talaga lang nga kasta, amin tayo, magna tayo iti trials. Kat no lampasan tayo dagita nga trials, next level mo ten kabsat. Amen. Adamat nga umangat ti pamati tayo, dumakkel iti panagdayaw tayo kini Apo Dios. Adupay iti tao nga matulungam. So keep doing what is good for the Lord, and I know that God would bless you, God would heal you, and God will guide you every day of your life kabsat. Sa din naman ti pagbuybuyaam dito, I just wanna pray for you. Lord, bendisyonam dito nga kabsat. Lord, ada ka di nga iwanam, no mais stress man, liwliwaam ka di Apo Dios, ada ka di nga mailasat na dayta nga sitwasyon na. No marigrigatan, O Lord God, kat hanna nga mo, iturong mo ka di Apo Dios. Lawagam ti ka panunutan na. Ada ka di nga ti pamati na, ada nga umangat, O Lord God, kin bumilag towards you, O Jesus. Lord, we love you. Jesus, we love you. Holy Spirit, we love you. In Jesus' name, bless this person. In Jesus' name, pray. Amen. God bless you, kabsat. Until next time, manan.